là-dedans et tu sacres ça dedans. D'ailleurs, attends un petit peu, ça prend une photo historique. Ah, Chris, oui, attends un peu. On va C'est déjà en train de filmer. Genre, je vais être en 3D plus tard, là, avec mon Kodak mis ensemble. Attends un peu, ça va en perdre. Attends un petit peu, Simon. Penche-toi la tête un peu plus vers ton bison. Ok, mange-les à terre. T'as-tu pris une sniff? Ouais, c'est une bonne année. Comment tu dis ça, c'est dégueulasse! C'est tellement mauvais, même, que t'es flou, sa photo. Il y a comme un petit goût bizarre, je sais pas si c'est bizarre ou le hot dog ou le chili, là, mais il y a comme un petit goût bizarre. Ah ouais, Faut que tu le manges au complet, gars. Je l'ai payé. Ah, ça me prend une deuxième bouchée pour la chance, là. Ah ouais, si je l'ai payé en ce temps que tu le manges. Tu mais ça t'a pris à droite, mettre dans la merde. C'est Chris. On s'habitue, ça. Oh, Une man. de viande que je trouve bizarre. Ah, t'es dégueulasse. Oh, hein. C'est comme bizarre dans la bouche. Bon, ok, je vais arrêter de filmer.